Caan ṭha sunglawi in petu Pathian hmin thangṭhat in kan sin ko seh. Matthai bung 22, 36 ihsin ka siar ding ih 40 tiang. Sayapa, daan sungah hin khui thukam saw a tum bik, tiah a ti. Jesuh in, Bawipa na Pathian cu na thinlung zaten, na nunnak zate le na ruahnak zaten na duhdaw pei, timi hi a tum bik le a pakhatnak thukam a si. A pahnihnak ih a thupi bikmi thukam cu pakhatnak vekin thotho a si. Na innhnen kha nangmah le nangmah duhdawt awk vekin na duhdaw ve pei, ti hi a si. Moses daan hmuahhmuah le profet pawl ih zirhmi hmuahhmuah cu hi thukam pahnih ah a huap ṭheh a si, tiah a ti. Tuihni tiang zohman na Thuthang ṭha simnak le na nun cawn ding tlak a um lo hi duhdawtnak na neih lo ruangah so kho. Biakinn kan ra khawm, kan caan tawite sungah video in vun zoh ta sehla kan rak cawng ih aw ta duak, hnipuan ṭha ṭha kan hruk, mawi bik in kan cei aw. Khawm ban ah, khawm hlan ah kan tong ah, "Na va mawi ve," kan ti aw. Thinlung sungah pakhat hman um lo. Duhdawtnak pakhat hman um lo. Curuangah so kho, na kiangkap pawl in na duhdawtnak, Pathian na duhdawtnak an hmu thei lo ruangah so kho an piangthar lo. John tumpi 4, 20 ihsin 21. Zokhal Pathian ka duhdaw ti cingin a unau huatu cu thupamper a si. Ziangahtile a mit ih a hmuhmi unau hman duhdawt lo a si ahcun a hmuh lomi Pathian cu a duhdaw thei hrimhrim lo. Khrih ih in pekmi thukam cu hitin a si: Zokhal Pathian a duhdawtu cun unau khal a duhdawt ve ding. Kan suahpi unau kan duhdawt cio ko ding. Kan sungkhat pawl kan duhdawt ko ding. Joseph nun hi malte vun zoh ta duak ka duh. A u le pawl in an that tikte thah cu an tum nain an that ngam deuh lo. Cucu a thuanthu cu kan thei cia ih kua sung an thlak. Ṭha deuh lo ding ih an ti, an zuar. Asinain nikhat ahcun a u le a sungkua bawmtu a rak cang. Joseph in a u le nau pawl parah lehrulnak pakhat hman nei lo. Ṭong tla a ṭong sal dah lo. Keimah ka rak sir ngah lo pangte si ke maw? Khatin in ti lai, khatin in tuah lai ti thinhennak ziangtik hman hmang dah lo. Nu le pa, midang nupa cu ka lo thei ngai lo, nan kannih kan nu tla cu ka lo ngaihthiam in ti, khatin khatin na ti lai, a liam ciami kum 3 hrawngah tuini vekah vun sim sal sehla, khami ni, khami tikcu caan hrawng khatin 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 na ṭongmi pawl kha ka thinheng, asinain ka lo ngaihthiam ti pakhat hman an hngilh lo cu. Cu midang cu nan si ding cu ka zum lem lo nain. Ngaihthiam ti le vun ṭong sal a tikcu caan le kim tein thei. Mizan ah ziang hme na ei tin ka sut le cu thei dah lo. Cucu kan ngaihthiam awk dan si. Tuini ah Baibal ca in fiang tukin in zirh. Ngaihdammi timi hi asinain ziang so hmaisa ṭul, duhdawtnak. Joseph in a u le a nau pawl, a innsang pawl a duhdaw ruangah a ngaihthiam thei. Baibal ca sungih nu ṭha Esther, a miphun hrangah, a miphun luatnak dingah siangpahrang hnen ralṭha zetin dil in a miphun le pawl thawn rawl ul in thla an cam tlang. An cam vekin Pathian in a ngaisang in luatnak. Cumi hlanah ka rel duhmi cu ziang so Esther in lungput, a miphun pawl a duh sau kho, thla a cam menmen lo, duhdawtnak hmaisa a feh. Tuini Khrihfabu, nubu pawl tla, pabu pawl tla, thla kan cam. Kan thlacammi Pathian in ngaisang lo kan ti ringring ṭheu. Ziangah so in ngaisang ding? Pathian in sim cia si. Duhdawtnak nei hmaisa ding. Kannih cu a kimnak men ah thlacam ding kan thla kan cam. Mission hrangah thla kan cam. Khuisaw na duhdawtnak, na duhdawtnak um ual lo. Curuangah hlawhtlinnak kan co thei lonak, kan thlacam a kim lo kan ti ṭheu. Nehemiah ih hnaṭuanmi kan vun zoh tikah Jerusalem hruangkulh biakinn sak a hnaṭuannak a siangpahrang hnenah a mitthli tlak sau. Tuini ah kan ṭuan kan ti. Duhdawtnak na nei maw? Duhdawtnak nei lo ih kan ṭuanmi pawl hi a lak a si. Ka rel leuhleuh ding. Ziangahtile tuini duhdawtnak thu ka sim duh ruangah Nehemiah cun siangpahrang pa hnenah a miphun hrangah mitthli tlak in a sim. Hruangkulh a sak, biakinn a sak, a neih si a sau kho a pek. Curuangah tulai hi biakinn tla kan sak rero kan ṭheh zik, duhdawtnak a tel lo cun biakinn na sak thei lo ding, na pek thei lo ding, na sumpai na ui ding. Duhdawtnak hmaisa kan neih a ṭul zia hi tuini ah Joseph in tla in zirh, Esther in tla in zirh, Paul in Korin pawl duhdawtnak an nei lo ih duhdawtnak a ṭul zia. Hi nai khawm ih hla kan sak kan au rero le hriat lo ṭong kan ṭong ciamco mi hi a ṭha zet. Khami ai a thupi sawnmi cu duhdawtnak a si ti. Na pum khal pe awla, na taksa ruangpi khal pe awla, duhdawtnak na neih lo cun a lak a si. Timi thu in simi thazaang ngah zet. Kawhhran sungah pum pe aw zet, biakinn lamah mai sumpai cemin an feh rero. Sun ah hman rilrawng zetin lamhlapi in ra in sumpai cemin rilrawng zetin pum an pe aw ṭheu. Building committee pawl tampi lungawinak. Duhdawtnak na neih lo cun na lak ringring ding. Duhdawtnak cun a famkimter ih pumpek duhnak lawng na khat ding. Naute Jesuh Khrih a hawltu a sungah pathum lawng an thleng ti si. A thih zik zawng lawngah mi pakhat va thleng. Aw Jesuh Khrih a ton tikah ka lo pek dingmi laksawng a cem ti. Lamzin ah harsa pawl ka tong ih ka bawm hngai thluh, na hrangah zianghman tang nawn lo ti. Jesuh Khrih in na bawmmi kha keimah so kho ka si. Ziangah so kannih hmuah kan bawm. Zin kap ih in diltu pawl tla kan bawm. Pathian ih theihtak a si awm lo. Kan pek ve, biakinn hrangah kan pek ve. Ziangah so Pathian in thei lo. Khuinah so na duhdawtnak? Na duhdawtnak a um lo ahcun na pekmi pawl hi a lak so kho a si. Ka taksa ruangpi ka pek hmanah duhdawtnak a tel lo cun a lak a si. Netabik caan kan thleng rero zo. Israel pawl thu a simi keimah khal mizan tihni lamah ka zoh ih malte ka thinphang. Netanyahu vekin ka rak din caan ah mipi pawl in ṭumpang kem aw tin Bible hman siar man le ka rak nawt aw ciamco hi. Netanyahu a din zik zawngah UN ih minung pawl in tlan thluh cu zohman ngaitu an um nawn lo. Cu netabik kan thlen zia hi saya pawl, saya dang pawl in tlan sim rero. Rampi buainak, kan Kawlram buainak, kan Kawlram chin ih kan vun zoh ding. Ziang tikah so in kai ding, ziang tikah so in hrem ding. Netabik caan timi theipi kung zoh ding hi, hihi thaizing si maw kan thei lo. Na nunnak hi thaizing a cem ding maw kan thei lo. Na tlung phan, na bai, na thi pang tla le ka thei lo ti kha. Mawṭaw lo tlaih pang tla le ka thei lo. Ziangah kan caan a nai tuk zo. Kan unau pawl kan duhdawt zo maw? Na unau pawl ka lo duhdawt tin na pom zo maw? Lamhla ti ummi kan nu le kan pa ka lo duhdawt tuk tin na duhdawtnak a tong zo maw? Kan nunnak a tawi zia hi ti. Mizan tihni te ah video call thawn kan biak awkmi bom an thlak ih a thi zo in ti. Ziang tikah hinah bom thlak ding kan thei ve lo. Na unau pawl, na sungkhat pawl, na kawhhranpi pawl, na duhdawtnak an hmu maw? Na duhdawtnak nangmah in te na langter zo maw? A taktak in na duhdawt ngai maw? A tlun lamah kan zoh si le duhdawtnak cun ngaihthiam thei. Duhdawtnak cun mi zawn a ruat, Esther vekin. A miphun pawl a siang lo. A duhdawtnak cun peknak ah a siang tuk. Tuni kan check aw fel pei, unau pawl. Ziangahtile duhdawtnak tel loin hinah hla kan sak rero mi le hinah ih kan lam rero mi, kan thangṭhat rero mi, biakinn kan sak rero mi pawl hi a lak so kho a si. Nunau nu pakhat Jesuh Khrih hmai an hruai ih misual nu a si. Farasi pawl, daanthiam pawl, lungto den an tum. Jesuh Khrih in ziang so ti? Sualnak ka nei lo a timi in hmaisa bik deng uh ti. Tuini ah kan lungto, mi kan den tumnak ṭeṭe kan lungto pawl kan hlon pei uh. Hi nu cu, hi pa cu ti a sualnak kan hmuhmi ṭeṭe pawl kan hlon pei uh. Pathian ih hna kan ṭuan nawn lo pei uh. Peter ih tawh, vanram tawh lawng in kan duhduhmi hi vanram ah kan kuat nawn lo pei uh. Nangmah le nangmah, keimah le keimah kha fiang zetin tuini ah ziang so ka ṭong, mi duhzawng a si le si lo, duhdawtnak na neih ngaingai le neih ngaingai lo, khami kha kan vun check fel pei. Kannih cu duhdawtnak hi netabik ah kan rak ret ṭheu. A ram le a dingfelnak hawl hmaisa aw ti, khami hlanah ziang so feh? Duhdawtnak so kho feh? Duhdawtnak a tel loin kan ṭuanmi pawl hmuahhmuah ih kan vun zoh sau pei uh. Kan lungto pawl, mi hmuah kan hmu, a dik e dik lo e kan hmu zet. Ziangah kanmah te kan hmu awk lo? Kilkip ih kan ṭhanso kum, duhdawtnak a ṭhangsotu kan si theinak dingah Pathian in thu parah thluasuahnak pek seh.